una bella margherita che fioriva in mezzo a un prato fu acciaccata da un serpente da un serpente avvelenato si sapessi disse il fiore tutto il male che fai e il dolore che me dai quanta gente lo risente certamente non lo sai ogni donna innamorata che vo legge la fortuna ne vedemmi ma ricoglie e decide dalle foglie che me strappa una a una se infelice o affortunata e vo vedesse l'amore se conserva sempre uguale e me chiede se l'amante glie po bene o glie po male io per falla piu felice per levalla dalle pene vo der tutto che la foglia che glie dice me po bene sia quell'ultima che sfoglia dove c'è la margherita c'è il buon core e la speranza c'è la fede c'è l'amore che è il piu bello della vita ogni fiore a ste parole rispettoso la guardò e perfino al girasole pianto al sole e si inchinò grazie